Ini enak kali ngopi ya. Rokok nggak ada kopi ini. Warung ah. Lihat, ngutang kopi dulu enak kali ini. Aduh, lah. Dagang udah 2 bulan gak laku-laku. Cuman sekalinya laku gope. Cuman sekalinya laku beli es. Gimana mau untung ini dagang? Ngejanda udah 2 bulan. Duh, ini kaki mati akibat kena penyakit bengek. Ampeg, aduh, udah sayang banget itu udah gede ah, sayang banget saya ah. Emang nggak mau yang neko-neko deh kalau cewek yang suami mah. Yang penting asal gede aja dia mah. Ada duitnya maksudnya. Duh, mana pengunjung ini ah. Udah malam begini menutup tayang. Ya. Bukan. Lah. Cuma perempuan yang menjaga. Kenapa ini dia? Lah, bohong lagi. Tuh, malu begini caranya mah nih mau ngutang kopi. Gimana ya? Lah, gimana nih gue ya? Balik lagi dah. Malu ah, sekarang nyari bocah aja lah. Ini nih. Aduh, halo. Ini nih, Bos. Ayo, ayo. Kopi, Bos. Ayo, ayo, ayo. Aduh, mana sih? Aduh, kenapa Bos tuh lihat-lihat apa? Jalan, ayo. Ini apa namanya, Neng? Mumun, ah. Mumun. Iya. Wah, gila wangi banget. Terus, tapi dulu deh. Nih, udah, Neng. Udah, udah. Udah, udah, aduh. Buset, lu. Bagaimana? Dari tadi lihat-lihat tuh. Iya, gua malu kayak gini. Aduh, tinggal gini nih. Tenang, Bos, tenang. Jangan sangat tinggal. Aduh, ngomong, Neng. Iya, lu lihat si Aneng. Belum lama ah pindah ke sini. Belum lama. Iya. Bener. Iya lah. Ada kopi ada? Ada, ah. Lah, bikinin atuh ada mah, pengen ngopi ini. Ada, mau kopi? Nah, iya. Adukannya yang kental apa yang enggak? Waduh, set. Yang pokoknya yang gurih aja. Waduh, aduh, rambutnya ini. Goyangannya yang pulen apa yang legit? Seraneng aja dah. Yang penting mah nyik. Boleh kalau gitu nanti saya bikinin dah ya. Iya. Ya, lu mau lah ngopi gua. Iya, bikinin gua. Cuman apa? Apa? Tinggal setengah doang ayamnya, ah. Aduh, bagian yang penting mah gua ngopi dah. Enggak apa-apa. Bagian ngopi kan enggak apa-apa, Ki. Doin. Tadi ya, ada yang ya udah, ada yang ngopi, saya angetin lagi ya. Iya udah, udah bekas. Udah, iya nggak apa-apa dah. Jadiin dah. Udah, udah. Alah. Buset, ini kopi tinggal ngambil doang. Nah ini cepet amat, cepet jadi agak. Ini standar aja, man sekarang mah kan mesti ini. Oh iya bener. Mantap kan ya? Mantap, kopinya kental banget ini, mantap banget ini. Pokoknya kalau ulekan janda mah mantap. Waduh. Ya udah gua. Jam berapa ini? Berapa ya? Berapa ini? Jam berapa ya? Ada 4:30 mah. Iya. Udah ini berapa ini kopi? 50, ah. Buset, mantap. Bayar, Bos. Ya, Bos. Ya, udah nih. Bayar. Nih, tuh. Lu mau ikut pulang sama Bos? Duluan aja, Bos. Ya, duluan aja gua pulang dulu. Iya, ntar saya jalan sono ada perlu dulu. Balik dulu aja. Waduh. Ya. Iya, Bos, siap. Awas tuh. Nitip gua tuh. Ya, mah. Jadi, Bos. Ya, bosnya ya? Iya, loh, bos saya mah. Mana ganteng lagi. Wah, bosnya begini. Kan ya, bunga jomblangin dia. Sama itu? Iya. Malu. Ngomong kopi mah 50. Iya sih, emang masih goceng kopinya mah. Iya, kembaliannya tuh. Kembaliannya? Lah, buset. Mau nggak sama dia? Iya sih mau. Ya iya. Bagi dua. Bagi dua? Ya iya. Udah dah. Pokoknya saya mah supaya dekat sama si A itu ya. Udah buat ya semua dah ya. Ya. Ini pelicin ini. Ya pelicin. Pokoknya supaya dekat saya sama si A ya. Oke, siap. Ini jalan dulu ya. Iya. Lumayan nih. Pengisi lumayan. 50 men. Lumayan nih ah. Orang-orang ya. Hei, cok, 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 nah, beneran lu. Sini dulu, sini, sini, sini. Hei, abang. Apa kabar, abang? Baik. Lu dari mana? Mau kemana? Habis kuliah kita, bang. Iya. Ibu lu no, udah habis kambing udah berapa sekandang buat ngebiayain lu. Lu sekolah kagak bener-bener katanya, kata ibu lu ya. Kagak, abang. Benar kita kuliah. Gimana lu? Pakai etas, ini pakai kolor. Waduh, lu mah. Ah. Cok, cok. Parah lu mah. Nih sekolah biar bener lu, mau jadi apaan? Dan nggak cari kerja susah. Malah sekolah kayak begini, nih, pakai kolor, bawa tas. Ini isinya apa lu? Ayam ini isinya. Kagak, bang. Bukan apa-apa ini. Parah, parah, cok. Orang kita habis bimbel, bang. Bimbel apaan bimbel? Lu gigi kuning, mata merah, mabok tai lu, cok. Kagak, bang. Abang udah kagak beres ini. Orang kita mau pulang. Aduh, Malah diceramain abang. Wah, abang kagak beres ini. Orang begini banget ya. Abang kagak beres. Allah, ibu cok. Cok. Si abang kagak beres. Kita pulang kuliah malah diceramain kita, bukannya main congklak si abang. Lu kenapa ngomong baik sendirian? Kita pulang kuliah. Iya. Ceramain sama si abang di pos ronda. Emang ada di pos ronda siapa? Ada di pos ronda. Lagi ngapain? Tahu tuh, bukannya main congklak malah nyeramain gua. Abang, abang. Ah, lu ngomong sendirian ke orang dia lu ah, gua aja pusing gua. Ya cok ya. Ya. Bos, Hei, ngapain, Bos? Kemana aja lu? Ya, biasa. Di mana? Di mana? Itu tadi habis ada urusan. Bos, jajannya baru, Bos. Ah, yang bohong lu mah. Yang bener. Yang bohong. Emang jangan-jangan. Bener, Bos. Begini nih badannya gini. Di mana? Sono, warung Kalista. Warung Kalista. Iya, ayo yuk ngopi. Janda baru. Ih, dah begini iya. Oke dah kalau gitu. Ayo. Bohong nggak nih? Buset, beneran, Bos. Kalau bohong, gua basemin nih Lah, pantat lo ya. Biasa bergeledek bareng-bareng. Eh, bentar, lah, jangan. Ya, ayo makan. Ayo, ayo. Ayo, kopi gua. Bohong kan nih? Gua mah nggak ragu sama lu. Ih, saya beneran, Bos. Mantap. Gua mah takut ceweknya. lu. Ntar lu jangan-jangan begini lah. Lah, kagak begini. Nah, boleh. Oh, Nah, itu sih udah lagi aja bener. mau cari ketemu, Bos. Ketemu di pos ronda. Abang lagi ini aja lagi. Oh no! Katanya habis pulang kuliah. Cok, aduh, lu cok. Tadi ketemu saya, Bos. Kagak beres. Lah, ibunya biayain kuliah sampai habis kambing sekali. Eh, Po, ada yang beli, Po. Si abang, Po. Udah, ada yang beli, Po. Si abang. Lu mau kemana lagi tuh? Cok, lu mau kemana, Cok? Balik, balik. Cok, Cok. Kagak beres lu, Cok. Cok. Lu mau kemana, Cok? Lu kok abang-abang yang bayar ya. Buset, si udah. Cok. Aduh. Po, coba kopi, Po. Ada tamu. Pada ganteng-ganteng banget lagi. Kayaknya gede tuh gua. Aduh. Biasanya kalau ulekan janda mah emang legit, emang pulen. Banyak yang doyan sama kopi janda mah. Apalagi kan sama susu janda, buset ya. Satu juga sampai dikunyak-kunyak. Gua jampe dulu nih, mungkin ada yang tahu. Enak malam, enak siang, maling kutang, maling cangcut, pada balik lagi ke tempat gua. Mantap nih. Mudah-mudahan si bosnya yang kena. Ah. Bos, kopinya bos. Kopi hitam buatan janda yang paling behnol di kampung ini. Ini ah kopinya. Makasih teh. Mantap banget. Mantep. Ini baru. Lu nemu aja sih. Duduk deketan. Oh. Ini bos nih. Dari sini jauh nih. Neng, Siapa? ngomong-ngomong, suaminya kemana nih? Meninggal, ah. Meninggal. Kasihan banget, Bos. Kena penyakit ampeg, ah. Udah lama. Udah 2 bulan. Lah, masih baru. Nah, bisa Masih bulan. Murah. Makanya kalau goyangan janda mah, Oh, udah kagak nahan. udah jadiin bos. Gimana? Buset. Asli mana, Neng? Asli Subang, ah. Wih, mantep lu. Giolannya kayak begini. Kan kalau goyang Subang mah kan emang udah ahlinya goyang Subang. Aduh. Kagak nahan. Kita gini, blak. Waduh. Sampai lidah, Bos. Nah, iya. Nggak perlu pakai kasur. Nah, buset. Saya mah nggak pernah gagal, Bos. Tenang. Setuju. Lu tau aja sih lu. Nah, Ngintip lu. Dikit. Waduh. Kopi dulu, kopi dulu. Dulu kok. Ini temennya juga. Iya, gitu. Oh, bos juga. Iya. Tenang, Neng. Kopi berapa sama si Ucok tadi? Tiga. Jadi berapa? Jadi 150, ah. 150. Iya. Bayar. Bayar, Bos, jangan Jangan malu-maluin lah. Lah, buset. Waduh. Lah, Lagi begini. Pakai KTP boleh, Neng? Pakai KTP. Lah, ini apa pakai KTP? Slow, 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 slow. Bayar, Bos, jangan takut, Bos. Satu. Dua. Buset itu. Nih, Neng. Bos. Ngomong-ngomong, gua mules. Boleh. Pulang dulu ya. Ayo udah ya, siap. Ya, Mana? ya, Bos. Pulang dulu. Pulang. Ya. Ya dah. Yuk, Ya. yuk. Hati-hati, Bos, ya. Salamin, salamin. Iya. Beres, itu mah. Jangan lupa sama WA. Yo, cuma gampang, Bos. Wangi banget. Bagus Iya. banget. Ya kan, dapat lagi. Apa pakai jet? Iya. Bos juga itu. Bos juga. Lah iya. Mantap banget kenalannya bos-bos semua. Wah, jangan tanya tuh saya itu ngomong-ngomong tuh. Apanya? Itu. Kumis lagi aja. Nah, buset deh. Kan biar semangat ini kita. Iya. Iya, iya. Pokoknya tambahan lagi ya. Iya, pokoknya Itu bos kaya nggak? Buset nih, kaya banget, tanahnya di mana-mana. Pantesan kelihatan ya. Iya. Kayaknya gede, Bos. Wah, udah bener. Labet. Waduh. Bagi bagi. Lagi. Iya. Mau. Lah mau banget. Nih, belicin lagi ya. Bikin Iya. dia dah. Ini pakai gocap dong, Neng. Iya, udah gampang ntar kan hasil mah gede, Neng. Iya dah. Ngomong-ngomong si bos minta nomor HP itu. WA. Sebutin ya nanti ya. Iya, siap. Ada nggak HP-nya? Iya nih HP-nya. Nggak ada. Tuh, tulis dah. Tulis. Iya. Udah kayak bocah TK itu ya. Aduh, lupa saya bawa HP. Ada enggak? Nanti lagi kalau kesini lagi tuh ya. Ya udah tuh. Ya. Iya dah. Pokoknya sekalian bawa konsumen bapak dagang lagi. Ya, pokoknya itu mah. Yang penting ininya. Ya. Oke. Dadah. Ya. Warung jempol dulu nih. Kemarin janji dia mau ngasih nomor HP nih. Sekarang udah bawa HP-nya nih. Nah, udah kebetulan nih ada si Empok nih. Assalamualaikum. Agus. Pok. Iya. Kenapa? Ini kan kemarin janji Kenapa emang? nomor HP. Oh iya, saya lupa ya. Gimana sih, Pok? Ya udah tulis aja dah. Ya, berapa nih sekarang? 0855 0 0855 1555 1555 7055. 7055. Lah ini 55 mulu, Pok. Iya, mantap itu kalau pasangin togel. Nggak boleh juga ini. Info. Waduh, ala kode alam. Iya. Waduh. Ini, Pok, Kenapa? lagi ngapain ini? Lagi santai aja, Lagi Pok. santai aja nih nungguin ini. Oh, Belum ada yang beli. belum ada yang beli. Mana konsumen? Bos belum kesini, Bos. Belum. Ntar Po tenang itu mah. Pokoknya bawa ya. Iya, beres pokoknya mah, Po. Ngomong-ngomong, ini nggak ada pulsanya nih. Nggak ada pulsanya. Iya. Lah, saya lah tenang, saya beliin ntar ya. Saya beliin pulsa nih. Boleh ya? Lah, tenang Po sama saya mah. Yes. Iya. Ya, saya beli pulsa dulu ya. Oke, ada. Oke, ya. Nanti saya tunggu ya. Ya, ntar tungguin ya, Po ya. Ya, dadah. Ya. Duh, gimana ini ya? Gue udah janji sama Empok ini isiin pulsa. Siapa yang gue tipu nih? Nah, si Namin tuh lagi ngelapin motor. Ini kena nih Namin nih. Min, lagi ngapain lu? Ini ngelap bel motor nih. Sehat? Sehat, alhamdulillah. Nah, bos. Motor dilapin mulu, ntar luntur lu. Biar kinclong. Iya. Lah, jangan gua doang tuh yang cakep, motornya harus cakep. Iya, keren juga ini motornya. Ah, bang, apa? Itu gimana? Yang mana apa nih? Empok janda. Lah, Mau nggak lu? Buset, mau gua. Gimana sih? Emang lu mau nyemblangin apa? Siap. Lah, kalau udah gitu mah gua mau tuh, Bos. Ya, iya dah. Lah, yang penting ada ininya nih. Ya, tenang, kalau gitu Iya. mah. Tenang, ada sama gua. Ada. Ada. Oh, DP dulu atuh. DP. Biar enak. Iya. 50.000 mau. Udah boleh dah. Nggak ada lagi Udah gua. kalau nggak ada sama sekali ya. Iya. Ini ngomong-ngomong ini motor boleh nggak? Mau kemana sih? Ada perlu. Itu Ya udah nih pakai. depan. Ya, awas tuh jangan lupa tuh. Oke siap. Kalau bohong gua sunatin. Beres pokoknya mah. Ya minjem dulu ini bos ya. Bisa enggak lu ngitungin Lah bisa bos. Tenang. Kan lu orang putih. Iya ya. Aduh. Ini. Aduh bos gimana ini bos ya? Nih. Lupa ini. Nih. Oh gitu. Saat ini belum ini. Setoran ini. Setoran. Iya, belum lunas. Ya, minjem dulu ya. Ya. Tuh. Halo, halo. Siap. Kalau bohong gua sunatin tuh bocah nih. Ah, gua nungguin dulu dah di sini. Pok, Apa? Ayo, kita beli pulsa. Ayo. Ayo, naik, naik, naik. Ya, rezeki lumayan nih. Pegangan, pegangan, kok. Pegangan ya. Rezeki. Woi, mau lihat anak gua enggak? Lah ora, Bang. Dia kabur ini. Mana janda? Ya ini diculik orang nih. Waduh, coba dan kita tanya Bang ini. Bang, Bang, lihat nggak anak gua dia? Siapa? Mumun yang janda baru. Oh, nggak lihat, Bang. Nggak lihat. Iya. Kayaknya diculik orang nih. Nih, lu ngomong-ngomong di sini jajan punya duit nggak? Gua ora, kita lagi mau kasbon. Ya, elah kasbon mulu. Tapi gimana tuh, Bang? Namanya lockdown. Lockdown bukan berarti buat alasan. Gue juga lagi bingung nih, anak buah gue malah kabur. Lihat deh, mana ya si Mumun? Ngomong-ngomong tuh kita minta air dulu tuh ini, seret berat ini tenggorokan kita. Ya elah, udah kasbon minta air nih, air ini aja nih. Nih bekas mie lu, minum ya. Buset deh si abang parah bener. Bang, Bang, apapun gua mah. Pada gua rugi lu, kasbon mulu. Dah, gua mau nyari si Mumun dulu ya. Ya udah ya. Mau ngopi? Mau ngeteh? Lah ini kemana? Terus kabur gue yang nyariin. Iya. Kabur lah ini. Yang bener. Iya. Jangan-jangan lu ah. Nggak ada. Lu ngopi apa mau ngeteh nih? Tadinya sih mau ngopi. Tapi kalau misalnya nggak ada kliennya, males ah, nggak jadi. Pulang aja dulu mah, lu kan yang kagak enak. Nggak galon lu. Lu. Suwe banget lu mau ngeledek gua lu. Awas lu ya. Banget ini gagal nih sih ya. Kayak aku mau kondangan, motor lama banget. Ngerokok salah lagi ah. Jadi tadi ini gua tungguin lama banget si Agus. Siapa gua keduluan ngulik nih. Dulu mau nyulik janda ini. Hei, diduluin. Hei. Ini ngapain, Bang? Ini. Lagi ngapain? Kemana aja sih? Ngopi. Aduh, ini sendiri aja sih nih. Iya lah. Paling temenin sama kodok orang. Ya. Lu ngapain di sini? Ngadem. Iya nunggu si Agus lama bener ya. Ini nunggu si Adi. Iya. Lah gua lagi nyariin dia nih. Set, motor gua diinjam. Diinjam? Iya, si Agus. Waduh, tadi mana itu bocah ya? Ini tahu nih, katanya mau beli pulsa dia. Beli pulsa? Iya. Udah lama? Dari tadi. Waduh, jangan-jangan nih si Aju nih. Lah, kenapa emang? Dia kemarin nyoblangin gua ke janda warkop. Katanya Mun. Nah iya, lu kenal lu, Man. Lah, lu kenal lu? Oh, buset. Waduh, amat masih Mumun, Mang. Lu kenal dari mana lu? Dikenalin si Agus. Butuh. Berarti si Aju ini yang biang ini. Berarti lah gua udah habis gede. Buset, gua mah duit sama si Agus, motor gua diinjam. Waduh. Gimana kalau kita cariin dia yuk? Yuk, ayo kita cariin dia. Buset, kesal banget. Berarti kita dikerjain kalau gitu sama dia. Ayo. Nih, pulsanya udah masuk belum? Udah, ya? Makasih ya. Iya, udah. Buat Neng mah apa sih yang enggak? Neng kata, aduh lecin banget. Nafsu Neng ya? Geli. Mau Neng sopin nggak? Mau? Mau dong. Ya, sopin Neng ya? Iya, ntar kita main kapan ya? Iya, supaya kayak di film-film, ah. Biar mesra. Oh iya, begitu. Iya, aduh. Batunya. Ngeselin nih kalau gini masih Aju nih. Alah nih, mantep banget. Pantesan duit gua itu. Emang lu doang, gua kayak habis. Biasa gua. Mana gua pinjam lagi sama orang. Parah nih. Si Agus. Gimana kalau kita samperin nih? Kita pukulin aja, oke? Ayo, ayo, ayo. Alah. Pegangin. Enak banget. Beda banget nih coklatnya. Mantep ya. Waduh. Lihat, lihat. Enak, indah ya. Sedap bener, sedap. Tuh, Neng. Neng, saya nggak mau. Lihat itu. Sayang banget. Nggak kuat ya kita. Waduh, indah tuh ya, indah. Parah ini. Indah, indah, indah. Aduh, Neng. Motor dikasih, duit dikasih, pulsa dikasih. Nggak tahu diri. Ada ini kayak gini, Min. Parah saya juga kurang, Bol. Eksekusi aja, Min. Ya, parah ini, Min. Lu kayak gimana? Aduh, bajingan lu. Nih, selesai syuting, bro. Ede, Pak, ini bagus nih. Bagus. Dekat amat itu. Jauh ini dekat banget. Ayo bang, ini yang belum tahu Mumun nih, ini Mumun. Nah, Mumun ya Mumun. Mumun, aduh, Mumunnya jadi begini saya. Ngantuk ini. Tuh. Ya target. Target.